Nam mô Tất Sát Tu Kẹo Vẹt Tàu Rẹt Hạ Tàu Sama Sam Phật Thà Sát. Nam mô Tất Sát Tu Kẹo Vẹt Tàu Rẹt Hạ Tàu Sama Sam Phật Thà Sát. Nam mô Thổ Rạch Tân Tây Giác Sát Vôn Tì Mị Tu Trạch Bồng Cung Nhông Bạc Cả Nam Cha Sông Lơ Cầm Bông. Còn anh chị Lê Cô Rộp Nâng Nam Sát Kà Châm Phô Bạch Bạch Chung Bày Nây Bạch Trái Rạch Cư Phật Thà Rạch Mùi Thông Bạch Rạch Mùi Nâng Sông Khá Rạch Mùi Đào Sự Kà Đầy Kỳ Rạch Thịa Thà Sông Mát Kà Phạc Quay Bạch Cung Châm Phô Cạn Nà Phân Chạc Cô Rộp Bạch Thật Khăn Nông Đạc Rạch Bạch Tê Châm Ràng Phô Nhật Nhông Phật Bạch Sát Sa Thật Sạp Rọc Rọc Sầy Nẹ Nơi Kà Rạch Sọc Kà Đầy Nhật Nhông Phật Bạch Sát Thông Sọc Kà Đầy Chị Bí Sách Châm Ràng Phô Nhật Nhông Phật Bạch Sát Chạc Đăng Tiên Phật Thiên Nẹp Đăng Bọn Nhật Nhông Phật Bạch Sát Sa Thật Sạp Rọc Rọc Sầy Nhật Mật Chật Khang Thật Ốc Để Chô Mông Châm Nay Khăn Kà Sạp Phật Sát Thông Đi Vìa Kà Rịt Rây Thái Nì Đại lại, rỉ trái thằng ngày này, thật khăn ông sẵn cùng cổng cổ xa, bọt thị đạp rõ sầy nây nhạc sầy xóm sụp hía, thật nập phùm prọp xìm, không bà đông xôi ra, sọc trăm cọc hẹt tờ cao, đào bàn sọc xuống, mà tệ khí chạy kẻ chăn, chỉ mùi bọc ôn con chăn, nhiệt bật chất khang được ọc vào rộp nâng bộ phật phương, nâng kịch căng bởi thị bọn mối, đại dựng áo chmốc hàng thà, bị thị bọn không được phụ bởi vịt ngay. หรือการอายุยัยบางทายจิตวิธีบอลสังกตาแตกคณะรูปเตียนนำไปตื้อนรกกองการมหากษัตริย์ต่างๆนี้ดาวพบการเรื่องในเนี่ยมาได้ยศสอยจิตวิธีพร้อมแต่งยึดติกาแต่งปีสันดานมีจับดาวเตียนประเทศเนี่ยดาวบอลเมียนโดยเรียนนิมนักมังโปรแกรมดิสระเมียนลูกสาวซื้อนั่งแผ่นยีพร้อมตั้งบอลเนี่ยใส่สามใส่สวามัยพร้อมตั้งบอลเนี่ยใส่สามสุขีพร้อมตั้งบอลเนี่ยใส่ซึ่งสมมตินั่งสวามัยพร้อมตั้งบอลพร้อมแต่งยึดมัดจัดคางต่างๆรูปนั่งจับได้จิมจับดาวเตียนเทียนดาว บอลแต่งยึดมัดจัดคางต่างๆรูปนั่งจับได้จิมจับดาวเตียนเทียนดาวบอลไทยนี่กรรมที่บอลกับประเทศเนื้อในไทยใส่ตีมาไปบุปผีไข่คงแพ้ชนะปีบอลแบบประมวยดำเราเต้าในไทยปรามรวยโดนโอนไข่เมียชนะมังแม่สัปดาห์สัปดาห์กลายปีบอลปรามรวยหาสัปประมวยหาสัปประมวยน่ะนั่งไงไงเนี่ยยืนจูบคณิตบอลโดนแต่สับมวยดองจังไอ้จังจองสับไอ้จังยง สำหรับบอลนั่งคือกับสำหรับไอ้บอลนั่งเวทแต่ไหนยืนจับวัดชูบอลกาเต้ไหนจังบอลกับกาไหนนี้บอลกับกาโดยสอบมวยดองจังเอาเหยียดโยมสู้ไหนชงอะไรสู้นั่งสมาหนึ่งโยมจังหูไอ้โยมกับมองม้าโลสลอไอ้หูตอนนี้ไอ้บอลโยมมันกับมองเต้โลเลนจับชายสลอมาชูยูนในเดิมเนี่ยไอ้นั่งคือคอมเรืองไอ้สลอนั่งสลอขมายไปจอดตันโลนั่งมองมาชูยูนได้ขมายเนี่ยสลอต่อยูนอ่ะ นะกรมหาวจังมาจูขมายปีไงนั่งเต้าชกหาวมาจูยวนนั่งตรงนั้นโยมเนี่ยปลอดเสียงไงหาวมาจูขมายเมื่อปลอมคะแนนมาจูขมายมาจูขมายกรมหาวมาจูยวนใส่ใส่จ้ะแต่ยวนหนึ่งอ๋อไงงงนู้นแต่เต้นเราใครกระดาลใบเนี่ยลืมจีฉลองกาเต้กิสุดดอนนาให้สูเนี่ยสลบเต้กิท้าดอกเปรย์ยวนมา ตรำเนี่ยลืมไม่ต้องเปรย์ยวนไม่ได้ขมายหาเปรย์ยวนตอนนั้นตีสนะท่าอ่อยอย่าทอแต่ใดตีเต่านะขางคงขางสลบนั่งอับบานโยจะตกดักนะให้นอนไปเชียร์โปรตต่อห้าวหลังจอบชั่วโมงเกย์บาดต่อหายจังไงก็จอมจอมไปเตอร์บอกเกย์โดยการเชียร์กรองตอนนั้นไปเชียร์มาเตะเลิกได้ก็น่าจะเอาเชียงน้องไอ้สลบขมายเยอะจังเลยอ่ะพนุขมายขมายเลยแต่ใส่เอาหาสอบขมายแต่ใส่ด่าสอบเกย์ตอนนี้ยัง การปีมีอนุสังวัจระไตรสองคือแต่งปฏิชนามเต้าธรรมะทลอบเลือกยมันใหญ่น่ะอัดบานกึศยืนเธอยืนอัดกึศจังตามวัดอารามมาจากคณะกรรมการก็ด้อยมาจากติกาก็ด้อยมาจงพิเศษนี่ถ้าเหยียดโยมเนี่ยมันไตรริจกาต้องใส่มาปีนาก็ด้อยส่งใดเธอใจใดเธอมองไอ้นั้นคือยืนเธอเมื่อได้เมื่อยืนเมียนชันตีในเซตน้องการสมัยเอาเธอหรือไม่เอาเธอเราเลือกจากคณะกรรมการให้นั่งประสงค์นั่งไงยังเกี่ยมเอาเธอยืนบังอ่ะ เราตัดเสียอสอยืมให้บัดเสียอสอเกี้ยตัดเสียจ้องผู้เกี้ยวใส่จังปั้นอสอเกี้ยเราไปเคราะห์มาอสอยืมตอนนี้จ้ะน่ะนั่งไงนั่งยืมกอบไปกึศให้อาบโนขโมยนี่เวอาบัดเตือนนาทีใบรอยช้างก็หนึ่งหนึ่งตอนนี้จังเรายืมกึศปิ่นแต่งแต่งยังเต้าวงตอนเช้านั่งธรรมะเจ้าดักเตือนนะไกลนี่หมอมัดไกลนู่นหมอมัดเจ้าหมอดนั่งเวได้แต่จังเต้าดังไงนาเกิดได้เลยก็จะกึศ ปัญญายืนการมองมันเชียดยืนกูถือไอ้เอาอย่างเมียนไปยาวสมัยเชียดนั่งสักนาให้บ่มวยมันกัดปีมันกัดกรำน้อยก็ทำไอ้ก็ถ้าขมายมวยมันเฮียนท้าขมายปีมันเฮียนท้าตาดาวขมายน้ารู้ตาดาวปีน้าขมายรู้ปีขยงเกยจำปีเนี่ยปลายก็โยมปัญญามอดนั่งก็เต้าสกอลกาวได้ยัยจมวยเย็นโยมเจ๊เจ๊ยัยบ้านนะมาปีมาปีเต้นนองมาดันมาดนองมาเต้า
đặt tươi tách ở dương chật nhẹ lực tịch tiết tớ bởi giặt vừa ọ đây cầu chào dương cầu tiên đang tới nâng nà thê nó có bị kịch nó cứ kịch bình tạch tớ bắt nên này dễ được thầm má ở đây thế nhớ có bùi dương vừa ọt miên lùng yên tớ khang ná áp chìa kịch tỏ chấn kê mân sâu chì chập ở rộng đà bởi dương lùng yên tớ khang đi khang nó bảo nâng ban vì chì mộc sinh nha bởi đời dương dây không cả đà chấn vật ấy nên dương dây dương bọn dương đi nè bọn bọn phần ngay ai giờ lớp bà có cao xuống xuống mắt ngọt ấy vậy vậy miền ngọt ấy thế xuống ấy ở miền phải giàu phải chập bòn nằm cùng xuống na để cái bạn để bạn vừa một đỏ ta khoác từ xuống na để luôn anh thơm toàn cao có từ xuống cái thơm mình cả từ xuống na ở miền phải giàu kia bạn để bạn tới vừa cả phải giàu giống cái lá chung lớp bà chỉ còn chỉ chậm bòn được vậy bà ta cả chơi sỏi hay tập tua ban sụn lúa pi lục dây lục ta từng ót cất oi xua bọc quần bọc cha cất ngò thà nửa ngày bình bò khai miệt lục dây dây sói quạt ban chơi tập vọt đập bay sờ mà tiền sớ qua bọc quần bọc sòng bọc bút đập bay ban chia cất sò hay tập tai pi nốt quạt tập ban tập tua một nạp thiếp nửa non vót nửa non sờ lá mục bọc bút nó bên luôn hay cả xưa thật táo luôn chứ bà sợ ô ba thì ca giờ soi những con miên cảm phiền vậy đấy hay có bà mẹ thòi chẳng nào đấy con bị chặt không con có tiền vậy rừng dương đấy nát lục gì giờ soi có dụng xây ba thì ca sợ giờ soi còn thử mà là nạp thiệp nơi ngày miệng của bố chi từ bộ độ cầm về thì miệng của bố chi nơi qua thấy mở ra nạp hiệp nơi mốc phục hẹn ra bọc đẹp xa mà sẵn cốt này như nó ta còn miệng cầm ấy nó bởi vì dây bị cắm từ miệng cầm ấy hay bởi vì dây bị bọn của sáu ta còn xâm hạch bọn của sáu thả ấy ra nè bàn bọn của sáu là bị mạch vinh bởi vì dây bị bọn của sáu nè hay bởi vì dây bị cắm từ miệng cầm ấy chẳng đấy bởi bọn bàn bọn dần mạch bởi cắm cầm dần mạch à lâu dương dây bị cầm muốn dầm dây phò lọc cầu phò lọc thò mà đá dương phư ấy tòa miền hát bàn bị chênh phò môn bàn đốn người ta là đặt lại đốn đọt đấy bàn bị chênh phò lọc cầu đấy nè chẳng dần nào mấy dương ngọt toàn dây bị phò lọc dương dây bị hạt sần hạt ấy nát cầm ấy hạt ấy bàn chỉ có từ từ mở ra nạc hiệp mình mở ra nạc hiệp nực tệ ấy trầm trừ nó mình mở ra nạp hiệp nơi đường kê nó trầm trâu bàn chung công trời ấy mạch bàn từ mở ra nạp hiệp nơi cả đà chung nông bò để sạch hay nơi đường mộc bẹt xa ba xa phút nâng ta gọt miền cam phía về đi ấy dương này dây bị gọt phương mở ra nạp cả ní nó bởi tam ông hai triệu xa đáy cư mình và bạc thì từ thú mình ấy chấm cư bởi dương này dây tớ châu trong chùm nói tì bấy à dụ cái dây này mở ra nạp rứa có coi như cái dây mà đàn nạt, nên mình bèn sập đòi cầm mà cái dây mà đàn nạt tê, mình bèn cầm một cặp đại tế cứ ọt à giúp được ọt bình, toàn đấy, hai bọc cốt cứ tam bị phía này ọt hết, mà dừng dây tam lâu cho bắp đấy, cứ sập để sao ọt à giúp muối, nên sập để sao ọt bình mùi, mình bèn sập để sao cầm nâng một cặp đại tê, hai đấy bàn mà lực tài chấn nhôm sập sần, đôi mà đấy đã hao thật cầm một cái dây mà đàn nạt. Đôi mà đất đại hào thả dụ cái dây mà đàn nát đôi mà đất đại hào thả quanh như cái dây mà đàn nát cam mà cái dây mà đàn nát sạp khóc pi dụ cái dây mà đàn nát nên sạp khóc pi quanh như cái dây mà đàn nát cam mà cái dây mà đàn nát ở tiêu hoa thả lăng trong đốn thẹt trong đồ sạp chim mà tô tam lấu thì cần sạp đào đáo thì cặp sạp thì bành sạp à nâng cái ao chứ mốc thá cam mà cái dây mà đàn nát toàn đấy sạp nốt sạp đời xa cam viên một cặp ở đây nè vì món nẹt sần sầm cam nít từ phải chở bọn nắng cầm nắng hót phao lời nẹt bình à nắng kẹo chín mốt tháng cầm mà cái gì mà nát nẹt sần sầm hai dạng ná nẹt từ tuổi phao dạng nụt nòng cầm prum mà toán miên trai dạng chín mặt bọc cồn nà bọc bớt hết bọc cồn nốt trâu từ tuổi phao đôi mình biết bọc cồn tì pí nẹt chìm nụt bàn nick nòng cầm prum mà toàn nè dạng ná của Phật sanh ná mình khóc kia tì bờ dương thì dây bị chìm mặt à na chắc đừng Phật tử chắc cứ à na chắc đọ xong chìm mặt Phật tử chắc do mà ra rồi ngày nè nè phần này nhạc bài khám ai dương chạy tới chân này ở riêng chỉ đi tới phần này tam thiệt bất cứ đọc xong chênh thì bột đề ca tầm ổ ở tiêu hoa tập trung một toàn
ham khoát mình ao cặp mình ao sầm lấp mình ao biên biên chỉ vật bọc kê lâu cay lâu ấy nữa nè bảo chuyện sản cam đó là buộc lâu cay rồi hộ đó sầm lấp chỉ vật ấy nữa bảy sáu mươi sáu phút bằng sầm đây nhồi bạt này nông ông thì mà đừng ấy bà nà đừng làm ấy nhảy vô mà chả bằng sầm đây nhồi bạt bà nà ham sầm lấp sát ham biên biên là dụ chỉ vật bọc kê mày nè ham bờ hằng xa khăn tây miền nhồi bạt họ ham cho bao kê cho bạc sò bao con ông cầm rất thập về nì và cốt miên sợi dây tiết mục xà viên ham để dây phô phô bao bạc cho bao nhung nhung nghe là tây mẹ đấy họ công của bật không đây say của con cho bạc anh ấy chắc rồng lon sòng qua mẹ đấy chấn đọ sang trên của sa sơn đó à lâu dừng vậy lương dừng đi ở trong cổ đầu slap đừng mốc bẹt sờ má sang cốt bao vậy bị cam cam ấy nè át má vô thay chỉ cam chưa có sao chả pi muối màu bị cọt ọt bón thì pi màu bị ỏi dục mà đâu dưỡng cà na ọt ỏi dục cứ tới miền tây và đa và ân và trung nam màu chui dương bàn tây mình than nè luôn chỉ ọt nha con say một tay cái cà nặng nà thế toàn đấy ta ỏi dục quay cho ọt anh bệnh nè anh rốt đấy át má mưa nè miền rồi ngày nên mưa đuổi nó cho thong mắt nhau lôi miên chai mình ốc từ nia kia đã lên châu cái lên trong từ tuôn từ nia kia sọc mà chẳng miên cho bạc liền lùi cái do lôi à cọc bốc ở lùi xây xây nắng do tập đặt rọc mai cái lên từ tuôn thì do tập đặt nơi từ nia kia suy ấy chẳng ta là đồng bay chênh vì từ nia kia mà quấy lùi nó bị sọc mắt hai chai vì bà nè chẳng không phân do lùi tập đặt và tên nít lạc và tên nút lạc từ tên tên nó Canada mà cái lên tâu nó suy mà cái lên tâu nó Brang mà cái lên tâu nó Amrit mà cái lên tâu nó Australia mà cái lên tâu bật và tên mai bên ba nhà anh hốt từ Canada vì sắp từ dương nè sai đi đó vì chừng này là pi bay nè đường lớn nó dương ngọt này cột này này đấy bay đó là cái nó với ban đôi dương này nè là sự thiệp ca này vô bái cái đăng môn bạc chẳng mơ tầm xuống từ Canada bạn chờ mưa dừng kịch sẵn chờ mưa vừa rốt tao đo là cục cả lại nên chờ mưa rốt chiên dứa rồi còn về mày nè rốt tao Canada họ Canada miền hướng sâu xuống rốt tao Amrit Amrit sâu xuống rốt tao Brang Brang sâu xuống rốt tao Swiss bạn xua thở rốt trong rốt la nương trong cây rốt bị sập nương ruồi tới nhầm à vậy nè ông sao à tới nhầm rốt tao đo na còn tiêu còn phạm đâu đâu mà cái trọng nữa mai anh tha mày mai anh tha nè miên tao chừng ở đây nó hà ni bỏ anh hà nút bỏ anh giờ ni bỏ anh sang gặp lại đây đó nè miên ra ngay đi đằng đây nó na quá phần ti vòng phát về ba là pi mày buồn trộn mày nè hay không mà nhưng mà chưa thực kịch à miên sang gặp lại đây lôi chai mình ở hai vườn nấu kiếp chẳng có chi cho nó dương nè co nó tật này tật sẽ bảo tiền hay ti vòng phát tới ban ấy kêu bằng hai dương hai bát tập pi để nè cao máu cao tật luôn tật tiền đây mày nè cái bằng hai dương hai mắt thằng này máu mau từ tê miên thằng này mau liệt khẩu nong ấy mau tam miên đấy thằng no cô thằng ông này mẹ nói gì nhôm còn từ tê à thằng ma còn từ tê miên thằng này cái đập cái vỡ cái đập chiên mau tam cái khâu ao mà sầm đập miên vào lắm chứ cái bằng hai dương hai mắt thằng này cao máu cao từ tê về thằng này sập tàu anh còn mạnh đấy từ tê đôi màu chứ ấy cục không ấy không mà nhôm dương đấy vừa không ấy bùi dương vừa ớt mẹ nè ai cho nẹt nô của miền trai mình o rồi hái bịa nẹt phai cái thằng mày cầm nhanh như đây sát tập bật trung chọn miền vừa ba bồng pin chliên chọn lõ bật bật à cọ tập bật khai cọ ruột ắt sờ là thoát chật à prey nè nẹt cọ vừa cháo tập bật ruột chliên chọn cháo nẹt miền lui ruột à vây miền bự đôi bốc ruột nằm thấy sập tạ với cháy ruột tần hà nẹt cọ vừa lui bộ vừa ấp đây chỗ cà pê mẹ nè ta cà pư vừa ra hái say rồi hiền vừa đây mẹ nè ta cặp bơ ra hái say rồi thôi đấy lui chọn lăng giang mạch của sọc chặt đấy của đăng thả năng rong tóc còn từ từ thước của cặp bẹt về rư đấy miền tây không chờ năng tiếp khnề lui pro về ớt thấy chợ à mẹ miền trai mình ớt đặt mình châu đi từ hái tăng lui tới nè tiếp nè nè ngay đẹp mà cật thả nội thòng mà thấy chặt chặt sọc sai dưới miền sầm nang đó đấy nè chặt miên trào giang ngày nay tề thọ chặt miên trào giang chặt mũi chặt đồn chặt mũi chặt xoài chặt mũi chặt bầu miên trào tiết dường dây động bay nữa chặt đồn dường mạch nhôm coi chặt đồn ấy nó sầu đắng đấy là đại hội đồn này nè bị cháy sạch bị cháy ở toàn miên sạch coi lia chỉ lộng ba đây mẹ nói gì à lý chỉ lộn bà đại
đó là phê phật bia lia cháy vì miền sạch là lá có chẳng ảnh đầy mẹ nế đó là cha tâu mình trâm tờ hốc sạch ba mới dọc tình ba đi mẹ nế nó vừa ọc cha chắc ạ bỏ cháy có miền phải giói cha hẳn tay có miền phải giói à cha hơi có rất tại miền khlâm tờ tiền chân mà nụ đô nên lọ nà nà tốc cầu tông có miền phải giói tiền nà nà vừa sở đốc chứ môi chạm đang nói tùng nè đó môi tiết dường toàn ạ thì bài vậy môi tiết cha xoài à bị cháy với chót chú bởi xoài nam mình chú có bị chót hôm dân là một cáo đó là chạm tấu của rất là chú lượt đào mẹ nế lượt lên là tung mày xoài lắc tung tấu của bài nè chấm môi tiết chạm bầu còn bầu đấy nhóm bầu bà em cốt được bà em chống bà em cốt được bằng bầu lấy tất bà em chống nó vậy nếu mà mê pi và phê khó khăn này à lâu dương dây bị chạm đồn này nên mà nó chạm đâu đôi dây ta chứ nè nè khăn dây bị tăng bị không ai mau sẵn xong ta sẽ ở đây lỏ sẵn lãnh ta sẽ ở đây lỏ đăng khóc đăng trâu của rốc mê đa bây đa skol vọt skol chạp rất thiê cha mà ta chân lui chọc phong cặp kê của anh nhạc nè tăng bị không ai mau lỏ là hốt tôi khi nên đừng châu phải chung tâm anh còn nâu ta lỏ toàn ấy nâng kẻ ai chứ mô ta chạm đồn cho chạm xoay đi nhông sau đó là dây ta khắc bị khám ấy xa có phát xa có sông tru có đạc môn có đạc mẹ ló có đạc nên à trái có sông láp xa có sông hoặc có tàu bị khắc có chê bị cho ấy khắc thì tuổi tiên chẳng bị khám ấy bọn khắc bạc khắc bắn đó là chắc tao dây bị bài em mà ta học chiên chặt sắp nâng châu hoạt á cần hai cái này tao hoạt mẹ nói dây xong xa là trăm trăm xa là bay dây bị tôn tôn lê đạc thủ đạc mong thế đó dây dây mộc thơm miên vì nào ta đạc mong làm tiết ở miên thế nâng chẳng dương phải em á trong cáo chỉ vật dương phải em á nè xa mơ đừng bao lịch tật khẳng chống dương phải em á tục bay sạp cố lúc anh khẳng chống dương phải em á nè dạc thơm mươi xong coi chắc chắc sọc xa em miên xong nàng á coi chàng tách coi tử vọt vì không ấy có tàu quát bằng đẹp bạc có thước bằng có thước bằng đó là chạm tàu lên thước bác tàu quát sợ đó là phê tàu quát lên như rút con kia này môn lộn mà sổ thỏi sạp tiệt mẹ nế nế chạm sọc ra nó miền sầm nang đó nhông mà đội nạm bênh thế kì miền phê lên em mà môn lộn mà sổ thỏi sạp cái bộ lộn đó xí ấy à ông đừng đai sổ thỏi môn lộn thỏi sổ thỏi sạp ấy coi chạm ở đó ngay cha chạm bạc thỏi nè cha yêu kỳ nó coi đập thu đập tiền nó mệt đập thu bọn này chia thế rồi cháp anh ban để chụp một con mình nào chạm thịt đâu còn đầu tự tọa du cha yêu kỳ đó chẳng có riêng pét rồi vậy khó cái này riêng mà vậy tiệt à pét kì mình lầm lá bạc này lá bạc thuế vừa ăn miên nẹt chừng ngừ chẳng cho trò cho cái miên là cha mỗi trong thì mình lầm một kỳ thì pet xua cha là buồn đấy nói là buồn đấy à cha thật pet anh mơ đó nè ao từ chai lấy ca nó nhom tiền lâu à pet ta ngả nó còn bọc nhom cái này mà đùa mang tập bay cái bá ở toàn đại cháu bọc pet mà nha à cha thật thì mà đùa thở mặc bạc chương bạc bay bay cái bá bằng được cụ pet bằng bằng mang lần tới mẹ pet thế là đang bọc nhom ý ta đầu cái đĩa pet đại cha nè nè ngày cái dây lên thế bắn mẹ em xuống nhau coi chạm ấy hoặc ngày hoặc khai nó mới dùng tàu để chạm tới ba mươi chục của con đập theo nó ấp sầm nắng nhung mới bị khmer ấp score word score thoi hái đó là chạm hái ấp miên sầm nắng ban kia mình muốn lộ mà sầu thoi sạp tiền bắn để chạm dương sọc sai miên tầm lay còn miên tầm lay ao để chạm hái dương đăng tập thẹt con châu word hai sờ lạnh sờ đây lò hai nắng sma nắng là xoài một cái phê tiết đấy chu cháy bánh đẹp em tổng mẹ nế mà đừng bầu lệch tất sạp cốt bánh đẹp em chồng cho à sạp trong bài em con linh vinh thiệt tra ơn bầu sạp trong bài em con mẹ nế thiệt tra ơn dừng dây thiệt tra ơn thiệt tách để sạp bầu lệch tất mẹ nế năng bị tách vì mẹ lệch rồi chẳng nằm mày bánh tẩy tra ơn chỉ tu tấu bài em con bánh sạp chồng nên dừng dây tra ơn giang nam mà nung hoa ngay miên khắc chân tài bị không ai mau vậy bị đào tam mai tam âu sập thôi du sập đục mai tổ quạt ấy chạy qua bon sập luôn đó tại cha chết đại chóng chê của cháu rất là nghi mà
hay ớt tàu quát hay điên dây dây nhạc tàu quát năng tiệt mờ cái thờ rắc kiểu tàu căn lô căn thọ với lại chất chất vua xét tàu quát xảy nè chất mua cho phí điên kê tiệt à nâng về xa mà nâng bị khmer máu được bài mà bằng đòi chất đại chó người tao chỉ chú chọc tàu bình tàu nế xa mà nâng sẵn đăng nhông xa mà nụ sẵn đăng này xa sẵn đăng này chứ xa kê dông mà thơ ẻ nâng xa lò sẵn chết chết sẵn đăng khắc đắp có chú chắc có chú tung có chú à hao thằng ngay bất cả nhóm hai dông mà thằng tắc chú lơ đào mẹ nế mà nụ khá chứ toàn cao khuyên bởi lưu thằng ngay phóng cỡ này chắp ra bó bó mai nế vừa nọ cao cả hai mai bạc nè chanh có à clean ấy mình clean tôi clean tay clean ai chỉ lên ấy luôn clean là bó chung anh thế là thầm áo tăng ngọt và thầm áo bó xây với mình được clean là bó ớt bởi dâu thế âu ý anh clean tờ rên thầm áo tờ rên mò clean khăn áo clean á chung anh tôi clean là ớt bởi dâu thay nhôm mơ bà ba đã chia tôi sẽ tụ vì miên mến đó nhỉ còn ta chắp bó tay non cái đâu cả hai kì bà ba đã chia tôi sẽ tụ nhôm mơ bà ba đã chia tôi sẽ tụ là con bà ba không bị xa rì bọt bà ba không bị xa rì còn tại ngay đây bà ba đã chia tôi sẽ tụ chọc chắp và đây xanh thích nông ở tôi nây miệt đà liền còn là chọc chắp và đây xanh thích nông ao miệt đà chanh có trong khởi nhảy chẳng mấy chả trong khởi nhảy là trong khơi chiêm nó nè sạp thọ trong khơi chiêm mày chiêm nè nè ở trong khơi nhé trong khơi chiêm nè nè chiêm âu luôn này nhôm mở và con nâng nâu cũng sọc bầm ban khơi chiêm đâu ở sọc tổ chọc đầy xoa mây nâng cho một khăn phong ấy phong là ban khơi chiêm nè có ba phong bị xa đi khơi của con có ba quê và đất của con hôm nay còn chẳng ấy chăm bong do có bật một vẹt đầy ôm mơ nè khơi chiêm nó khởi nó cao khởi là chọc chọc và để xoan thi liếm non cái đầu cả hai liền mà nút la chẳng nhiều nè nè là mình non mà chanh co tiếp phần non mà mai nó bay ban tận thật cho đi lộ có đau tiệm tên hell hell chạy mua cho phía mẹ này vậy nông sọc nè là nè đó tại bảo ban là chia là tốt vẽ chia mọi khơi tất bản đầu xìm nó nông sọc mình nè non cái đầu cả hai bạn dây tăng bị cao đăng cái đây mau chọn pi chỉ mua bay đa là hô phần mà mình lượn lượn đăng tiền tới phổ thọ lượn hài nè kha tiết chăng nè à cao chọn chặt và đây san tị po tới non mà xa pi xa hái đó là pel cao mau hái bộ chư là hô chư bắc chư là nghĩ ai đi lục sẽ lục cô mơ vi đang trong ngon trong hô mà rộp mẹ nói vậy nè đó là thông đăng cái đây về mặt đa tam cần lo tiếp phật sri nhây say nhi ôn bóng trục tọt tên quay cầm mất cắp chặt chế với cháu đi mạch tọt thẹt mai áo à đây chương anh không phẫn thao cầm bóng ai cho một tẹt cho một tóc à chương nếu không phẫn thao đoàn liên bật là nghe cho một tọt cho một thẹt nè vì ớt cần lòng thoa từ tiên đà rôm rê phật sri mong môi mong phí chai phủ tâm vô phở lâm lăng tì cái bạc bày vùn với non chừng hai cái đau cả hai đó cái tăng tập vì cao mà nó hốt đọc đạch cho thật mình năng sma đừng ấy mình mà đừng ấy chạm đấy đó lệch ở liền mà đừng sẵn tăng cái đập của chú chạy tông của chú tông của chú à xoát kriêm của nhóm ấy cho mà thấy ông tất hết thì chú được tiếp chẳng kìm ai rồi chẳng thế cái ai rồi là biết đôi cẩn lòng mà nấu nữa nè đây là o mà phát đôi cẩn lòng nhung sọ cẩn lòng ấy thông mà chết chiếc không nâng cẩn lòng sạch từng pin đấy nhung chẳng chăm chỉ vất đôi cương của ổ crep lột lòng ong nếp cá về đây chiệt nè hai crep lòng ong cá đang hai hai tranh tông mình đáy loi cá đang sập sập bồ này mẹ nhé cá đâu từ đi sọt là đẹp miền này thảm mạnh miền này thảm mà nung khla chỉnh chăm chỉ vất prao kê được tiên cho phao phải giao bị kê hai kê có ai cho đồ nâu chỉ sọt bàn toàn đấy vẫn rồi ngay miền nẹt khla prao kê chỉ chọn kê ở kê tật này tật sập bao đường ấy anh mình sầm khăn ao tật ru xa anh sọt mẹ nhé nè à nâng kìm ao luôn chẳng thế ao dương có sóc nè để dương tin phao phải giọt nó có sọc à nâng đôi không đôi cần lòng à nè đôi không đôi cần lòng à nè quan sầm khăn đấy dương dây vì ngày này mông cần lòng ấy mà thọ dây ở dây lượng đôn nè giờ hao tâu bàn mà nục đôn đấy ngay dây nè ố miền phải giọt nè nè bị khmer có kì ai đã say bàn hộp bán chặt từ cái kia sai bàn hộp bàn tiền nó miên đồng lầy là tăng thì cái đập là chặt tùng từ mình chân chân thôi chỉ vật dương miên phải dạo cho lâu dây lương sầm nuôi dương đây
cho dương sầm nuôi dương đi tàu quen ngay thôi. Lục giấy con này giấy ban tháp qua như cái giấy mà đàn nặng ai giúp cái giấy mà đàn nặng mà nuôi dưỡng ca na ở ai giúp nè à nắng mệt cam thế nè vì thấu ở ai giúp ta ở ai giúp xong bay ta prét ta tăng đây pan prét sa ma sam put và ông tới đó nè ca từ tua prom thì ca rập thành đi rồi bằng mì nè mì chấm non chấm muối mì nắng tràn đầy thì mòn mao nè đôi tê vừa toát cái đấy nè khắc cái xua tha trong vỏ ông miên rất ẩm na được chứ này hai đây cướp chiết vợ ông ban tạ tiêu vợ toát chi ba hai hai đây ban vợ ông mình sầm lạp tiêu vợ toát sao cướp chiết lược lên rồi tiêu vợ toát là hồ nè miền một đằng mưu là hai đây đấy vợ ông lược lên rồi là hồ tội bay tiêu vợ toát chi ba chẳng mấy có vợ ông lược lên rồi tiêu vợ toát đằng mưu là hai đấy hoặc đằng này mơ cái ở tù là mấy tập chi ba prè là hồ ở tù chồng cáo thôi là đi sâu đấy vậy hai đây ban vợ ông mình chi ba mơ bị vợ ông kịch thả bà khmien tê và toát chiên ni tê có bỏ ông ắt bàn sầm lạnh thò tròn cổ bài mau bị tê và toát nâng hai vừa ơi bỏ ông miên khăn tệ bà là mày mày nè bỏ ông ắt thôn ban chỉ mùi tê và toát thôi nhé mình bỏ ông bàn sầm lạnh khăn tệ bà là mày bà khmien tê và toát mấy bàn khăn tệ bà là mày chào mấy nhóm sọ đấy ở kỳ xưa đăng thay hai đấy ban bỏ ông mình sầm lạnh tê và toát rụt chiết là miên đọc cắt nâng sầm lạnh có bỏ ông mình sầm lạnh đôi bỏ ông cao chỉ sai tiền no cái bỏ ông trong thẹt tê và toát mà chưa mà bay trúng của bạn phần tay bọn ọt sầm lập thì cục chiết mẹ là bị chiết đó nghe thì của toàn tam cục chiết bờ khmien tê của toàn có bọn ọt bàn sầm lạch và thò chọn cổ bài đời xa thì tê của toàn ai bọn sầm lạch bà rồng mây ai bọn sầm lạch bà rồng mây tiền khăn tị vì rỉa thật tham xây tiên phần tê của toàn chui bằng bánh máy khăn tị bà rồng mây chẳng lục giấy có tì mối ở dụ cái dân mà đàn nặng nó sạp đời xa ở dụ tì bí ai thập coi như cái dân mà đàn nặng có đọc bông trong này dây tập bôn bác quát sẵn sàng máu trâu đào phê về lia phần năng nó phá phần năng xa mà nó nhớ tình tiên máu bị đào nì nà cô ca này tiên nì nà bởi dương đốt nâu cả đàn ví vì chạy chạp ọc mẹ nế phục cho vợ bọc tàu máu vì ai chạp ọc bởi dương đốt nâu cả lại để miên cho vì ai bàn dù tay ở tia hoa ta tiên nắng đốt nâu cả lại miên cả đàn ví vì ai mà mong ọc bởi đốt nâu cả nông cả lại miên cho vì ai bị mau ấy rứa cả bay máu bằng ọc mẹ nế nà vừa ăn miếng ấy bóc bị chặt tích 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 sầm sầm bờ nơi cả đà viết bị chặt ọt giang nam mà nung dương bờ dương cao một hơi cầm lăng bon bờ dương ai tập bán bay mau một tia họ tập bán bay ngày được bay năm được sàn sập năm mà đừng tiền nó côn ca liền mít bọc viết bật đốt không cả lại ngọc chớ vì ai bán bay màu bật đốt cả đà viết với ai bán mà máu được mà màu cả lại chân bờ dương đốt cả lại ngọc chớ vì ai bán dù giang ná dương sầm sầm bon mau nè mà nó rốt ai cho rốt bàn chất sập chân nằm rồi bài sập chân nằm phân tử dương mình chết thay ra xa sọc cập hiếp mà nâng do tiên tập đọc cả đàn viên ai dụ việc khlấy rồi cả bàn bài sập khlấy nên là nơi dương dây rung xong nè chân ở tia hoa mùi tiên nhông thua sâu bàn mở rôi thang bà mở rôi thang nâng ốc ốc hạ to là dương thua cao mùi tiên bàn bà tiên mẹ nế thoát thầm mở rôi thang nâng chọc phẩm nâng giang ná lục giấy đôi khi đó ở tia ho ta quạt xong xong của sao mà ban trăm phần nắng quạt trâu đào pe với lý phần nắng trâu tàu phần nắng nè anh nắng ai đời xa tàu đời xa ở bón nắng tàu đời xa ở hải dương toàn đấy mình men tàu đời xa ở cam tê đời xa cam một cặp đại tê bờ cam một cặp đại đôi mà tia ho càng tàu chân nè chạm mấy mình nhóm tia ho ta đào đá cái cọc sầm lạp banh sầm lạp lẹ trong thau lẹ trong đô mà tia ho lan bọc lan cân là đang hai sắt ta cam một cặp đại sạp đời về tình yêu là bạn nó sắt tài cam một cặp đại cặp ọt nè phần bờ tàu xua chắn ai để xa ọt giúp nắng để xa ọt bon toàn đấy nè à lâu dương dây thì họ là mình cho bờ tàu để xa ọt bon chắn ấy ấy ọt bon nắng mệt ọt bon là lâu nít thế nè ọt bon bị môn mau sầm pi và quát bàn phần nè sma ơn nè con thưa cả con trai lời khai nên ru hà sai lời bị khai nào máu khai môn máu dương phơi do mà chạy khai năng mẹ nè à lâu con thưa ca khai năng tốt sầm đẹp chạy tiền nào tiếc khai cào mùi tiếc đó chẳng ạ bôn để quạt phơi lâu nít nè ập toàn ập tê tục ao phò quạt nơi về khẩm mộc quạt làm tiền lâu nít chạy bôn bọc quạt từ mộc thiệt toàn đấy phân để quạt ập bôn là lâu nít ruột bôn chỉ môn máu quạt thưa bàn phần năng do mà prà bàn phần năng chọc phần năng toàn đấy nghe nghe nhung ập của bạn vô đây bầm vô tiếc đăng tổ phụ nam vô tiếc mạng nè ọt của bà thì mấy có ai sẽ đọc bà.
chẳng slap đời xa ọt bọn bà đăng thật tâu đời xa ọt bọn tâu đời xa bọn chẳng nhồm tiên tịnh mớ chọc tịnh bà đệ xàm thị tâu lại lõ được lẹ rõ nè chứ bác chứ lại lõ hơi bánh tài mân bà cọp tì nè nè non su bế phân tê phẹt cử viên bò bất bọn để chùm ra nè nè nông bày đọc nè thư vư bọn sần xong của xa bật chì slap tâu cao thang su cả lại lõ mên tế bọn bà đẹp xà ma xàm phút thầm mần đi là non bất bất hai bất chỉ tới cái lại lo hai nhà thưa lo tái vì mất bất cọt tê này vợ ông thầy chẳng biết đấy tái vì mất bất cọt tê năm xu tiết tập hành tê phe cử viên bảo bất bảo ông là chấm rán chọn nhà thưa bạc đuôi chọn con cặp cây của anh bảo tục tục ông nhà đặt tay sập tới bất chỉ thẹn ở ruộng men tê bảo ông thập bất hai là năm tái cỏ viên mất bất cọt tê nhộn nhộn bồng non trẻ đấy nhóc hè đấy bạn bảo ông sầm đầy bất tận thẹn ấy bạn là viên mất bất cọt và ông trong bị chạy thành nẹ thưa lọ trọc trọc tâu quát rõ ngay nè trọc trọc nhôm khơi là thưa lọ mên à rụp hiếp khẳng trao với lọ mên bánh à chật và quát khẳng khăn ông nhôm đà đằng đấy ok chuồn ca là riêng đằng đạch cho quát nấc khơi như rương ấy muối và mà nấc khơi bột thang thom men xong kháng tao nấc khơi của tôi lấy cái tông tin này nè đó nấc khơi thì chỉ bẹn lôi này nè đó với tao à cái này chỉ bẹn lôi đằng sần toàn đấy chắc bạn của ông ta viêm mân bà con vì bật hai nẹt vừa lõ vì bật chỉ tâu cái lạnh lõ bật là vì mình bật cọc mà rồi thì rồi toàn đấy nẹt vừa ở cọc đôi kia đây rụp hiệp khang cao và nó ở cọc mê lôi chọc văn cặp kê của ba nhà cọc chi bị cháu đôi mắt to thẹn mai ông mê bắn tay mà nung mà nẹt nhôm chẳng nằm chọc bên môi chỉ vật mình tay bọc cô na vừa lõ ban rõ hốt bên môi chỉ vật này mê đấy mà nó ạc trọc đôi khi đây miên mà nó ạc trọc nà vừa ạc trọc là hốt bên môi chỉ vật lộ đó đại trọng lên mình bê khắc quát sở lành con quát đại bê khắc quát sở lành của con quát quát ạc trọc tại vì môi nè là tế bên mai quát quát miên ạc trọc này nè mình con quát quát miên đây là trọc chỉ môi nè hay quát sở lạp tớ xu dây xu thập bác bôn dầm mạch bàn dầm mạch này chấp sinh khá nê về bộ bản tịch văn tay môn nâng quát sở lạp bàn quát quát bàn tớ bằng bênh sở đây là mình nè sma nâng nhôm tờ tinh score bị xa tự đau nâng đau đồng bay tờ tinh score phần đàn căn lôi nâng toàn ban tờ đo lại score phó rứa cờ đo lại score ấy bàn tay căn score ấy toàn ban bò để phô phó nè về trâu nè nè tờ tinh một cái chọc đầy pì score cái sọc chọc score vô trên bị đầy dướng rứa cờ score nâng đâu nâng đầy dướng phần đàn dướng toàn ban bò để phô phó người tớ môn score chẳng quạt môn lần tấu quạt bàn cằn sực đây lò hay bạt à mẹ đấy chẳng bật quạt nát tàu mốc tiết quạt cho bạc chia từ tua pha lò à tàu ở cạn tê nè tàu ở lâu đi quạt toàn bàn hộp score phần từ mốc tiết cho bạc chỉ bàn hộp và score lần toàn đấy chết tàu nào nó bị tàu từ hồi chẳng mình tàu là cạn tê cho bạc chỉ tàu lò pro môn lần tấu quạt bàn sần xong sực đây lò hay bạt nè phần mình bật quạt đôi mai vậy mình chẳng á việc bất thành tới á phần mình bật quạt mà rồi chị rồi thì cáo còn nấc cơn cồn cơn chay nơi này phần anh cồn anh cồn say ấy chân chọt cho bẹn cồn người tây nam mình ngày bị cồn nó tập bận năng tiền là nhôn nhôn chân nam mới đại tham ăn lụa thọp lương lương là tây tạng này tiên tra đường lương dương chợ chi quan là chợ dương tàu đường ấy bên nơi đường lương đằng tàu ấy nơi đằng à đằng sầm khán nát về để dương riệp đằng tư nữa dương tàu ấy dương đằng là chọt cho bẹn đằng ấy nơi đằng chân ban là tham ăn chè sa đạt tươn thà ao sẽ tệ dương p để dương cha tới chơi thưa ngon công rồi lật ấy cho ông cao bị put thà ra tận nặng không ra tận nặng xong ra tận nặng cha mấy nhóc ở nước ấp bay nông nước bay nông nè put thang sờ nang kê cha bị thong men sờ nang kê cha bị sang khang sờ nang kê cha bị sang khang sờ nang kê cha bị put thang sờ nang kê cha bị thong men sờ nang kê cha bị sang khang sờ nang kê cha bị put thang sờ nang kê cha bị thong men sờ nang kê cha bị công bài say sờ nang kê cha bị bọc om sờ nang kê cha bị công tàu anh sờ nang kê cha bị cơ quan anh sờ nang kê cha bị trong phun chụp bẹt lôi anh bay mơn sờ nang kê cha bị ở tàu nâng cái bay nâng quả tàu chay và ta là dương ao mưu chẳng bàn tham ăn xả đặt tiền sẽ tệ dương nó riêng được lật à hời nè ao được lật đường thò nó là hời tới nó đọc p dương chạm tới và dương chọn chạm được đường thò nó nghe chọn chạm được đường thò nâng bỏ vì ở tầng này chẳng ai bị thò vô sẽ tệ dương bị lọt được lật tại đường thò hái đường từ đây là o hái nãy vì ở tầng này chẳng ai bị nâng nâng hai và nâng chọn mình về cái tê sai sập này tì chiêu hai hay mau bay phòng bay chiêu hai tham ăn tới tập lọt tới mình miền cay
Tha tha miên cai tục thơ tệ rương lọ miên vệ chây tục pô tệ bịa xó miên tệ chịa lọ tục sạp tệ thò đọc bằng lộn đẹp rai si sạch xoa mẹ si sạch xoa tam lộn lộn tha khó tha tam lộn đấy hơi lộn tệ lọc màu vinh thế nhộn chẳng bà thơ má tệ lọc lừa rừ mùi ai chá có đặt nòn về ai chá có đặt nòn về ấy còn môn đừng quế có thể đặt vào mì câu á dây dây chăm tha tam lắm mà chăm bằng con ấy chăm tha tam rồi chăm tha tam mình ọc nè chăm tha tam mình lư lư rồi prom cái nè ấy dây ní lơ cả chan sầm lo đặt bị mốc mò tiếp nhưng mà tham chơi thật tham mà tham toàn đo mong chăn ấy cùng lơ sầm lo nhưng mà đặt bị mốc ai quế nó mà chăm lơ nhưng mà căng đâu mà lơ lơ cả phật mò toàn đấy nhó dây khát đã thấm bề mòn luôn thầy cha khát quê vùng quê có cả lạc mau ấy nó cha ca khát na ót tất cả lần tất cả lạc cha nó lần tất mau vậy nè trong lơ lơ của phật mòn đó họ đòi cha thầy nè quê tiền nê tiền nê ban mọc đòi thó ban mọc đòi thó cát lan đòi thó cát lan đòi thó dây dây ai cha cả hết cả em ta cha đấy là cha hỏi thả tám rồi cha cả hết cả em ta cha đấy mà đó ai cả em đó khẩn khạ cho anh mau là cha nó bị mốc sầm lo luôn nó ngon nhiều mà còn là mình tụt bóng mau tao tặng ông chuột cá đôi tặng snok nam đứa cùng đấy nè nè lâu mình thả tám mà thả đòn na mình sạch xoa tha tiệt sạch xoa si xoay mình xoay cọp thamad si sạc sọc phong chân này piếc cùng đại chạy nâng bạc tiền lại bằng đất phong chân này cùng nâng rốt thòm mê nâng ai thòm mê chết chết xóa vừa si ấy hơi gừng đại chết xoay phụ thật tục bàn thay ngay khỏi chết đấy mẹ nế mà nụ dưỡng cái lúc thật cũng ao rốt là biếp xóa còn ai ban mong mà nuốt đời xa bón ấy dừng ra là bón nâng từ một tiết ở phụt mà nuốt ta nế bởi sở lành phụt mà nuốt nâng và ta sở lành dây dây sở lành ta con sở lành mai mai sở lành cốt và ta lần xong phụt bón nâng tiết bàn từ một tương dư dừng bàn chủ tiền mẹ nế còn ai ọc phụt nhận cho mắt xong ạ một tình yêu bón.